Tama na, mami. Ha? Tama na. Wala pa nga yung manok. Dali na. Kinik mo. Ah, dali, dyan na. Kinik mo. Ako lang, ako lang. Mami, hindi nakikita. Hiyakarang ni Sab. Yung usok, mami. Oh, may hawa ka naman. Oh. Paa. Subukan mo nga si Sab. Upo ka, Sab. Pasubo ka kay kuya. Paa. Ayaw. Tikman mo, kuya, kay Sab. Tikman mo. Pakagatin mo si Sab. Sarap. Sarap.